Чоғархы Асхыс аалда чурттығ Константиннаң Анжела Чочиевтер малнаң 30 азыра чыл айғас парирлар. Олар пістің хазнада полған алызығлар соонда крестьян-фермер хониин тӧстеп алғаннар. Малнаң айғазарға постарының алты палазын кічігдең сығара кӧніктіргеннер. Че олох туста аал хониин тилідерге ідӧк техника кирек. Аны аларға илееде ахча сых парча. Олар хазна полызиинаң от тоғынҷаң техника алып алғаннар. Паза ус холлығ кізі позы оларны иргі тимір тистең чыы тартча. Пастап фермерство ниме дее ниме итпеебіс, аны. Маллар ал сыххабыс просто, чтоб кӧп арах полғанҷа. Потому что сағыстығ, чтоб палалар ӧзер, ӱгредерге кирек полар. Анаң піди маллар алып, анаң фермерство ниме алып, скарбский фермерский азып сыххабыс. Анаң, а малларды азыраза, от тоғынарға кирек, техника кирек. Анаң удых тракторлар піди алып полчабыс, аны ниме. Мына тыхтап, ниме итіп, тіргізіп алчатхан, ай, вот, иди ниме итіп, анаң. Анжеланаң Константин Чочиевтернің кирее хаҷан даа кічіг халығнаң пасталған. Чыллардаң аймах пиріктерні тобыра кӧп кӱс хорадылған. Алызығлар даа полған. Амғы тусха оларның мал саны илееде хозыл парыбысхан. Кӱстенҷік кізіні чыл сай аал хони тоғынҷыларының пайрамында таныхтидырлар. Пӱӱл Чочиевтерге 10 000 ахчалығ сертификат сыйлалған. Вот мындағ сертификат и грамота пиргеннер. Но мин мыны санапчам, хайди тигі, позымның ла нимес, мин аны санапчам прай сӧбіренің тоғызының сыйығы пу. И ниме, піс, хайди тигі, прай сӧбіредең тоғынчабыс, и пу прайзының сыйығы, палаларның, апшағым Костяның, сағынчам, сыйығы прай. Ну, найлы ӱріністіг иди, ам, ниме, таныхтапчаң кізіге же, хайди тигі, кічіҷек тее піди, ниме, позы, внимание позы кізіге ол уже истіг. А піс пеер тоже, ниме, сельское хозяйство управление чӧрчебіс, олар всегда кізінең чоохтасчалар мағат, и таныхтапчалар. Чочиев ирепчінің постарының палаларына ӱгредіг пирер пӧгін турған. Сағамғы туста оларның ӱзі аймах тоғыстарда істенче. Ікізі вузтарда, паза иң кічіі сигізінҷі класста ӱгренчелер. Кӧп палалығ сыдамах ирепчі ідӧк Хакасияның Іҷе-паба поғдархазы аттығ медальнаң таныхтатхан. Мындағ турыстығ сӧбірелер республикабыстың паза хазнабыстың пик ӧзені полчалар. Олар ідӧк аймахтағы палаларға полызығ ит пирерге кӱстенчелер. Антонина Томачакова, Руслан Шалгынов, хабарларға.